Hi guys, lamsok norokno ani phar vlog o hwnkhe ang tabuk Jambisora o mwtai khaima jaga thana nang tongkha, hwnkhe ani mayo seriously bohok sajagwi tongkha, hwnkhe bono ma twlang thanai tabuk. Ani vlog just tini obono, nongno phunuknai nai tongdi chaya kwrwi ani vlog. Eco Park. Finally, tabuk sokphaikha chwng. Mwtai bari o sokphaikha tabuk. Swi dol rok nugwi mankha na norok bahai kwlai, bahai kwlai montro poriwi tongo. Bai kolommani ri se ma khukchi naidi. Belai belai kolomjak. Hwnkhe tabuk norok khorang khwnai mankha na mwtai ri tongo tabuk mwtai. Borok kwbangma phaijak, hwnkhe busu leno le saimaya kota phano. Ikkano vlog khe game thung tongo. Nogo sokphaikha hwnkhe gari rok wngkha maya ko watwi phaijak, phataro watwi phaijak norok nuk mankha na. Bayap rok tini ni video o se jora twino hambai norok video no chajak khe like, subscribe, share khai ridi o se nokho.